Dobry wieczór, panie i panowie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w ten przepiękny, włączony, niedzielny wieczór. Ja nazywam się Marcin Skruch i dzisiaj sobie pogadamy o tym, co tam w Hollywoodzie. Czyli krótko mówiąc, co ciekawego, fajnego wydarzyło się w świecie kultury, sztuki, filmów, seriali i tak dalej, i tak dalej. Wiecie dokładnie, o co chodzi, wiecie dokładnie, jaka jest zasadność naszych odcinków. Na początek oczywiście wyjaśnienie. Jak dobrze się można było wyczytać. Dzisiaj powinna być z nami pani Katarzyna. No niestety okazało się 2 dni temu, że pani Katarzyna się rozchorowała. Gardło, wiadomo, grypa w Polsce i tak dalej panuje, więc musieliśmy przełożyć odcinek za tydzień. Mam nadzieję, że w końcu się uda. Spokojnie jestem w kontakcie z wydawnictwem Mięta. Książki dla was czekają, także nie jest tego źle. Także za tydzień się widzimy, mam nadzieję, z panią Katarzyną. No, tak to niestety jest, że odcinek, gdzie będzie wywiad z Radosławem Ochnią, czyli człowiekiem, który zdobył nagrodę na festiwalu w Gdyni za najlepszy dźwięk, również został przełożony kilkakrotnie, bo to, bo tamto, bo zdrowie, no najważniejsze zdrowie, także panie i panowie, to jest bardzo ważne, dlatego dzisiaj pogadamy o zdrowiu, jak najbardziej. Chris Hemsworth, czyli Thor, no okazuje się, że najprawdopodobniej będzie już więcej Thorem, bo jest prawdopodobieństwo, że może zachorować na Alzheimera, więc ale o tym będzie dzisiaj troszeczkę więcej za chwilę. O tej też już stali bywalcy są. Cześć, witam cię Krzysztofie. O, proszę bardzo, Krzysztof Kubiak. Czyżby znowu gościowi, który miał być, coś nie wypaliło? No właśnie, o to mówiłem. Podobno narażony genetycznie na raka jest w Wcaduchu pisze o Torze, no na Alzheimera. Cześć, witam cię Marcino, kocham kino, hej, fajnie, że wbiłeś, fajnie, że jesteś. Mamy tutaj panie i panowie Dolara, jest Dariusz Tokarczuk, Krzysztof Jerwanicz, bardzo witam serdecznie. Tak, proszę bardzo, Marcin tutaj widział. Panie i panowie, jak widzicie, mój wąs rośnie. Nie lubię, nie trawię zarostów. Marcin, ja nie wiem w ogóle, jak ty możesz nosić brodę. Nienawidzę, panie i panowie, wąsów. Dla mnie to jest koszmar, no ale jak najbardziej trzeba dbać o to, więc przez miesiąc listopad wszystkie donaty, zresztą tutaj widzicie, nie z tej strony, z tej strony, wszystkie donaty, jakie wpadną, idą na Movember. Ja oczywiście od siebie też coś tam dołożę. Panowie, jeżeli jesteś już po 30, po 40, bardziej dbajcie o swoje klejnoty, idźcie do urologa, zbadajcie się, to nic nie boli, naprawdę to nic nie kosztuje, a może to wam ocalić życie. Chris Hemsworth też nie poszedł do lekarza zbadać się, że rzeczywiście, może mam Alzheimera? Nie, to po prostu była najprawdopodobniej jakaś wizyta kontrolna, panie i panowie. Jarosław Mrożek, witam cię bardzo serdecznie. A dzisiaj sobie pogadam między innymi, panie i panowie, o nominacjach do Game Award 2022, czyli God of War zaszaleje, zobaczymy. Wiedźmin 3 na PS5 i Xboxach, mamy już daty premiery, więc o tym będzie. Jest coraz więcej informacji na temat Ripley, nie, na temat obcego, nowego. Wiecie, ten serial, który produkuje między innymi Ridley Scott. Andrzej Seweryn ze specjalną nagrodą za wybitne osiągnięcia w sztuce aktorskiej, panie i panowie. Sybil Shepherd, kto z nią jeszcze pamięta, był jakiś taki serial z nią i z Bruce'em Willisem w nowym filmie, o tym sobie oczywiście pogadamy. Szef Warner Bros. Obiecuje, w DC nie będzie 4 Batmanów. Zobaczymy. A Walter Hamada za to kręci, były szef DC, za to kręci horrory, pogadamy sobie o tym. Jennifer Grey powraca, czyli ci wszyscy, którzy pamiętają ją przed wielu lat z filmu Dirty Dancing, wraca. Mówimy już, oczywiście będziemy mówili o Chrisie Hemsworthie. Steven Seagal w końcu znalazł twórcę roli Steve'a McQueena w filmie Bullitt. Keanu Reeves przed kamerą, Jonah Hill za kamerą, więc będzie rzeczywiście ciekawie. Channing Tatum nowym Bondem. No, zobaczymy, panie i panowie, jak to będzie wyglądało. A także i rzecz, która mnie niespecjalnie interesuje, interesuje mnie, ale nie jestem nią bardzo podekscytowany. Otóż reboot Ucieczki z Nowego Jorku w drodze na ekran. John Carpenter na stanowisku producenta. Więc panie i panowie, będzie rzeczywiście zabawny. Już tutaj patrzę, co piszecie. Bez brody wyglądam jak ogolony kiwi. No, coś w tym jest, każdy ma swój styl. Ja po prostu nie lubię. No wiesz, tak jakbyś coś powiedział, Marcin, ale po co ci długie włosy? Zgul je w ogóle, na co to jest, o co to chodzi. Dziękuję bardzo, daruj sobie, będzie rzeczywiście lepiej bez tego. No ja wolę mieć wąsiury. Ale nawet sprawdzę, czy jest włączony system sekundkę spowolnionych komentarzy, czy jak tak to się nazywa, bo ostatnimi czasy niestety pojawia się dużo, nie ma trybu zwolnionego, pojawia się dużo właśnie jakichś botów, więc wbijam. Jest 5-sekundowe opóźnienie, więc komentarz możecie wrzucać tylko i wyłącznie co 5 sekund. Nie ma. Tak to będziemy mogli bardzo łatwo wychwycić te boty i rzeczywiście jakoś tam nam się uda wszystko, panie i panowie, ogarnąć. Więc nie przedłużamy i zaczynamy. Poznaliśmy nominację
na Game Award 2022, panie i panowie. Kto to mamy? Tak, tutaj jest artykuł z Filmwebu, panie i panowie. 4. kwartał roku to nie tylko czas wielkich premier, to przede wszystkim moment na podsumowania. Bardzo często tak jest, że końcówka roku to na przykład nowe właśnie gry, nowe filmy, żeby było oscarowo. My oczywiście wiemy o to chodzi, żeby zapadło w pamięć krytykom. Największe z nich, przynajmniej w branży growej. The Game Awards nadchodzi wielkimi krokami. Już 8 grudnia przekonamy się, które produkcje wrócą do domu. Oczywiście będzie o tym materiał, jak najbardziej wbije się na kanał, także panie i panowie będzie co oglądać. W tym roku na czele nominacyjnego peletonu zdecydowanie wysnuło się Sony, ale czy ich gry faktycznie zbiorą najwięcej statuetek? No zobaczymy, panie i panowie. Słuchajcie, oto nominacje do gry roku i wpiszcie, która jest wasza ulubiona. A Plague Tale Requiem, Elden Ring, o tutaj widzę, że zaraz Michał Szymański i wiele osób będzie krzało, God of War Ragnarok również, Horizon Forbidden West, Stray, a także Xenoblade Chronicles 3. Więc rzeczywiście dosyć poważna sprawa. Pamiętajcie, że według ostatnich szacunków gry przynoszą większe zyski ostatnimi czasy niż, mówię całościowo, nie tylko gry na konsolę, ale również gry na komórki, na smartfon, jak to woli. Większy zysk niż filmy. Najlepsza reżyseria to znowuż Elden Ring, God of War Ragnarok, Horizon Forbidden West, Immortality, a także Stray, więc rzeczywiście tytuły się powtarzają, no ale nic dziwnego, pewne gry się rzeczywiście dobrze sprzedają. Najlepsza fabuła: A Plague Tale Requiem, Elden Ring, God of War Ragnarok po raz wtóry, Horizon Forbidden West, a także Immortality, więc widać, kto się wysuwa się na pierwszy plan. Panie i panowie, sekundeczka. Panie i panowie, dwa kiwnięcia, dwa kiwnięcia ogonem. Wiadomo, jak dziecko płacze, trzeba się na chwilę zerwać. Zaraz wracam. Oczywiście wiem, że powinienem wam włączyć Predatora, czyli czas celtu do posłuchania, no ale akurat jakoś nie przyszło mi to do głowy. Lecimy dalej. Oczywiście już tutaj patrzę, co było. Najlepszy kierunek artystyczny. Ciekawa kategoria, ale Elden Ring, God of War Ragnarok, Horizon Forbidden West, Scorn, a także Stray. Więc widać, że rzeczywiście dużo tytułów się powtarza. Najlepsza muzyka. To chyba lubimy najbardziej. No może nie najbardziej, ale na pewno jest bardzo ważne. A Plague Tale Requiem, Elden Ring, God of War Ragnarok, Metal Hellsinger, a także Xenoblade Chronicles 3, panie i panowie. Lecimy dalej. Najlepsze udźwiękowienie, no dużo tych kategorii. Call of Duty Modern Warfare 2, Elden Ring, God of War Ragnarok, Gran Turismo 7, a także Horizon Forbidden West. Najlepszy występ aktorski: Ashley Burch za Horizon Forbidden West, Charlotte McBurney za A Plague Tale Requiem, Christopher Judge za God of War Ragnarok, Manon Gage za Immortality i Sunny Sulic za God of War Ragnarok. Pewnie źle przeczytałem, ale bardzo przepraszam. Ile to jest kategorii? Rzeczywiście bardzo dużo. Bardzo dużo jest jeszcze pozostałych kategorii. Ja cię kręcę, nie wiem, aż tyle, no ale słuchajcie, lecimy dalej.
A co ja mam za wąs? A wąs mam taki, że to jest Movember, także jak mówiłem już wcześniej, wszystkie donate, jakie wpadają, to wbijają na Movember Polska. Badajcie się, panowie, badajcie się, dbajcie o swoje klejnoty. Jeżeli jesteście już po 40, to zapraszam. Witam bardzo serdecznie. You Eagle, witam wszystkich i my ciebie również witamy. Zielony smoka przywołał klasyka. Coś w tym oczywiście jest. Dobra, gdzie my byliśmy? Bo to jest oczywiście tych kategorii dosyć sporo. Ok. Byłem, no przewinąłem i aktorski. Nagroda Games for Impact, MMOR Blade, As Dusk Falls, Citizen Sleeper, Endling Extinction is Forever, Hindsight i I Was a Teenage Ex-Colonist. Proszę bardzo. Najlepiej rozwijana gra Apex Legends, Destiny 2, Final Fantasy XIV, Fortnite, a także Genshin Impact. W Genshin Impact Maja dosyć często pogrywa. Patrzymy dalej, co tutaj mamy. Najlepsza gra mobilna Apex Legends Mobile, Diablo Immortal, Genshin Impact, Marvel Snap, także Tower of Fantasy. Więc rzeczywiście całkiem jest ciekawie. Najlepsza gra VR After the Fall, Among Us VR, Bone Lab, Mass Book 2, Red Matters 2, panie i panowie. Najlepsza gra akcji to Bayonetta 3, Call of Duty Modern Warfare 2, Neon White, Sifu i Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge. Czemu ja w tą grę jeszcze nie grałem? Muszę sprawdzić normalnie, o co chodzi. Xbox, PS, no jest, powinna być. No to i czemu jeszcze w nią nie grałem? Nie wiem, muszę ogarnąć, bo rzeczywiście lubię taką gierkę. Cześć, witam cię bardzo serdecznie, Glonio. There's something strange in the neighborhood. Najlepsza przygodowa gra akcji A Plague Tale Requiem, God of War Ragnarok, Horizon Forbidden West, Stray, a także Tunic, panie i panowie. Gry RPG to Elden Ring, Alive, Pokémon Legends Arceus, Triangle Strategy, Xenoblade Chronicles 3, więc rzeczywiście, no, powiedzieć, że Elden Ring nie wysuwa się na prowadzenie, to chyba nie powiedzieć nic. Najlepsza bijatyka DNF Fuel, JoJo's Bizarre Adventure All-Star Battle R, The King of Fighters 15, Multiverse, a także Sifu. No, bardzo, bardzo ładnie, fajnie. Najlepsza symulacja Dune Spice Wars, Mario plus Rabbids Sparks of Hope, Total War Warhammer 3, Two Point Campus, Victoria 3. A gra sportowa, tutaj chyba akurat nie będzie żadnych zaskoczeń, ale dobra, lecimy. F1 22, czyli wiadomo coś dla Lincolna, FIFA 23, NBA 2K23, Gran Turismo 7, a także Oli World. Proszę bardzo, proszę bardzo. Widzę, że nominowane są same kupy. No, widzisz, to już zależy. Lecimy na najlepszy multiplayer Call of Duty Modern Warfare 2, Multiversus, Overwatch 2, Splatoon 3, Teenage Mutant Ninja Turtles, więc rzeczywiście dosyć ciekawie. Co tutaj mamy? Najbardziej wyczekiwane Final Fantasy XVI, Hogwarts Legacy, Resident Evil 4, Starfield, a także Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Więc no, dużo dobrych, ciekawych gier. Najlepszy trener drużyny e-sportowej. Okej, Andrzej Chorondewski, Mateusz Sabokoni, Erik Sandgren, Robert Dahlström i Go Score. A najlepsze wydarzenie e-sportowe to EVO 2022, 2022 League of Legends World Championship, PGL Major Antwerp 2022, The 2022 Mid-Season Invitational i Valorant Champions 2022. Ale tego było dużo, naprawdę grubo. Większość oczywiście z tych gier nie grałem. Jak się wam to podoba? Dla mnie najlepsza gra tego roku to The Quarry, pisze Oliwier Straczewski. Misio, jest dużo lepszych gier, które w ogóle nie zostały wymienione w nominacjach. No, co ja ci poradzę. No, gdyby to ode mnie zależało, to bym nominował Europę Universalis. Co to za kolorowe niki? Coś mnie ominęło? Nie, akurat taka jakaś zmiana jest na StreamYardzie. Oni też cały czas zmieniają, aktywują, akceptują coś tam nowego, poprawiają, więc skoro oni zmieniają, to ja też idę, że tak powiem, razem z nimi. A czemuż by nie mam z tym najmniejszego problemu. Więc to było, panie i panowie, z grami, ale oczywiście w temacie gier nie uciekamy od tematu gier, nadal pozostaniemy tutaj, bo okazało się, że Wiedźmin 3 na PS5 i Xboxach, panie i panowie, znamy datę premiery. W świecie wiedźminowskim ostatnio dużo się dzieje. Ostatnio mówiłem o tym, że Henry Cavill powiedział: dziękuję bardzo, ja się zawijam. Dostaliśmy Hemswortha, tutaj dzisiaj będzie o innym Hemsworthie, no ale jak tak to się podzieje. Posiadacze konsol obecnej generacji PS5 i Xboxów serii X i S nie muszą długo czekać na to, żeby wrócił na szlak, jak podaje nam CD Projekt Red, panie i panowie.
Po kilku opóźnieniach next-genowy patch zadebiutuje 14 grudnia tego roku. Łatka zostanie udostępniona za darmo każdemu, kto posiada ten tytuł w swojej bibliotece, zarówno cyfrowej, jak i fizycznie. Więcej szczegółów w tym gameplay może zostać zaprezentowanych na specjalnym streamie w przyszłym tygodniu. Więcej informacji nie mamy, no ale to musi nam wystarczyć, więc jeżeli chcecie pograć sensownie w te gry, to warto. Dodatkowo jeszcze jedna ważna rzecz dla wszystkich fanów horrorów, a także gierek. The Evil Dead Game w tym momencie na Epiku jest przecena, panie i panowie. Przecena wynosi 100%, czyli za darmo można sobie grę pobrać bez problemu. Ja to zrobiłem już wczoraj. Także jeżeli macie swoje konto na Epiku, wejdźcie, pobierzcie sobie za darmo, bo rzeczywiście gra jest w miarę sensowna, w miarę dobrze to wszystko wygląda. Witam cię, Krystian Alex, cześć, fajnie, że jesteś. Bardzo mnie to cieszy, panie i panowie. Także jak najbardziej, jeżeli jesteście graczami, fanami horrorów, no wiadomo, że to jest coś pięknego, to jest rzeczywiście coś niesamowitego, także trzeba z tego skorzystać jak najbardziej. Zaraz zobaczę, co piszecie. W międzyczasie sobie przygotuję kolejny rozdział. Cześć Iron, witam, jak się zapatrujesz na mundial? Bardzo dobrze, dziękuję bardzo. Obejrzałem dzisiaj pierwszy mecz, czyli Katar z Ekwadorem, tak, ten sam Ekwador, który nam kilka lat temu wlał, także sobie zobaczyłem, nie mam żadnej naprawdę napiękności, czy jest mundial. No oczywiście mecze Polaków obejrzę, no bo to jest mus, nawet specjalnie sprawdzałem, czy nie będą one w tym samym czasie co odcinki na żywo. Mówię, no okej, spokojnie damy radę, także nie będzie, ale tak, obejrzę kilka meczy. Jutro tak naprawdę patrzyłem, nie ma żadnego interesującego meczu, aczkolwiek zapewne zobaczę Ameryka kontra Walia, bo akurat jest w godzinach, kiedy mogę sobie pozwolić, bo już nie będę w pracy. Ja się cieszę, że sztucznie pompowany kraj przegrał z potężnym Ekwadorem. Tak, zgadza się. Janas ma niemiłe wspomnienia z Ekwadorem. No my akurat to oglądaliśmy w barze, także wiesz, było coś niesamowitego. A później oczywiście z Kostaryką elegancko. Dziękuję bardzo, czy jakoś tak to było rzeczywiście zrobione, panie i panowie. Słuchajcie, pozostajemy cały czas w klimacie sci-fi. Skoro było gry, to teraz trzeba powiedzieć troszkę o obcym. Dobrze wiecie, że Ridley Scott jakoś tak nie wkurza mnie, żeby nie użyć dosadnego słowa ostatnimi czasy, bo nie podoba mi się to, co on robi z serią Obcy, bo gdyby nie on, to już pewnie poszło w inną stronę, bo był Neil Blomkamp i tak dalej, ale to już wam mówiłem wiele razy. Tytuł artykułu: zapomnijcie o Ripley i Sigourney Weaver. Nowy Obcy ma nową gwiazdę, podaje Deadline. Pamiętacie o tym, że powstaje nowy Obcy? Tak, pamiętamy. To ten serial sci-fi, który ma traktować o nierównościach społecznych. Informowaliśmy o tym w marcu. Najwyraźniej projekt jest na dobrej drodze do realizacji. Deadline podaje, że zyskał on właśnie swoją gwiazdę. To Kali Sweeney, którą możecie pamiętać z serialu Debs i Mars Easttown. No ja przyznam szczerze, że nie kojarzę, ale aż nawet zobaczyć z czegoś innego można jeszcze ją kojarzyć. Okej, popatrzmy. On the basis Vice. No niech będzie. Źle się dzieje w El Royale, Pacific Rim Rebellia, Szkoła Czarownic Dziedzictwo, Debs, Mers Easttown, to już koniec. The First Lady, Priscilla Civil War. Okej, muszę przyznać, że akurat nie kojarzę aktorki, ale to też jest młodziurka, 25 zaledwie lat, także tak to wygląda. Ridley Scott jest związany z projektem, ale wyłącznie jako producent. W ogóle jakby nie był związany, byłby jeszcze lepiej. Reżyserem zajmie się spec od horrorów, a prywatnie fan cyklu Fede Alvarez. No to jest rzeczywiście dobra wiadomość. On jest również autorem scenariusza. No może rzeczywiście coś z tego fajnego wyniknie. Szczegóły fabuły dla odmiany nie są na razie ujawnione. Czyli norma. Jednak z marcowych informacji wynikało, że nie jest to sequel, remake lub spin-off. Pięknie polski język. Dotychczasowych części z cyklu Obcym. Zamiast tego ma opowiadać zupełnie nową historię, rozgrywającą się w tym samym świecie, co filmy Ridleya Scotta, Jamesa Camerona i pozostałych twórców. Bo trzeba pamiętać, że Obcy i Predator, nie tylko to właśnie jest to, ale również jakiś czas temu potwierdzono, że Paul Wes Anderson, żołnierz kosmosu z Kurtem Russellem, to również jest ten sam wszechświat, to samo uniwersum. Łowca androidów również w tym wszechświecie rozgrywa, więc jak się okaże za czas jakiś, że Terminator również jest w tym świecie, Świnka Peppa i Smurfy, to wcale się nie zdziwię. Niestety nowy Obcy najprawdopodobniej nie trafi do kin. Kiedy pojawia się w marcu informacja o nim, to mówiło się wtedy, że realizowany jest z myślą o platformie Hulu. Szefostwo 20th Century Studios podkreślało, że daje to większą wolność twórczą. Droga do kinowej dystrybucji nie została jednak całkowicie zamknięta. No,
trochę w stopę sobie strzelają, bo jeżeli na przykład popatrzymy na to, jakie oceny, jak został odebrany Predator Prey, a był właśnie na Hulu, no to niekoniecznie to też na Disney+, to niekoniecznie to było rzeczywiście dobre, sensowne, bo no, wyglądał dobrze Predator. Nowy Hellraiser też nie wyglądał najgorzej, nie było to rewelacja, ale po prostu nie było to tak cudowne jak ten film, który zrobili w 21 dni. A propos takich filmów, panie i panowie, przygotujcie się naprawdę na rock'n'rollową jazdę bez trzymanki, bo od najbliższej środy zaczynamy, co my teraz zaczynamy? Wacelaleg już chyba? Jakoś tak. Będzie po prostu grubo, tam naprawdę jest masakrycznie. Więc no, czyli nie tylko i wyłącznie serial, ale widzę, że to dostaniemy i film. No dobrze, byłoby jeszcze lepiej, jak mówiłem wcześniej, gdyby się Ridley Scott do tego nie pchał. Byłbym za tym, żeby właśnie Sigourney wróciła. Neil Blomkamp miał pomysł, ażeby wrócił jeszcze Michael Biehny. Akcja miała się toczyć po trzeciej części, tak, po drugiej części, przepraszam, także jakoś tak było. Proszę bardzo, wciśnijcie łapkę dla Marcina, niech zasięgi się niosą. Zgadza się, panie i panowie, dajcie łapkę w górę, no bo to są dopiero 2. O, proszę bardzo, były 2, już jest 8, a niech będzie jeszcze więcej. Rzeczywiście, niech to się niesie, niech się roznosi, rośnie kanał nasz na potęgę. Petro, okej, tylko replay. Jest moc, naprawdę, żółwik, piąteczka, tylko i wyłącznie replay. Dariusz, ksenomorfy propagują równość, dla mnie wszyscy porówno są trupami albo inkubatorami, bez względu na rasę, wyznanie czy preferencje. No i tak właśnie jest, tak to powinno być. Fede Alvarez to ten od martwego zła z 2013, jak dla mnie dobra wiadomość. Tak, no ten film był w miarę sensowny, pamiętać, omawiałem go w cyklu kultowe horrory, więc rzeczywiście była to dobra, no w sumie nie kontynuacja, tylko dobra wersja. Obcy bez replay nie przekonuje mnie. Słuchaj, obcy bez replay to jak frytki bez soli, na przykład można by powiedzieć. Można by tak powiedzieć. Tak, tutaj widzę, że poznajecie w nomenklaturze Pawła Janasa, ale że replaya nie dali. Nie, to nie dali. To mi się nałożyło. Myślałem, że chodzi o sketch, nie, to akurat chodziło o seks misję. Jutro ostatni odcinek The Walking Dead, pisze Petro. No ja Walking Dead przestałem oglądać po 5. sezonie? Tak mi się wydaje, jeszcze zanim się pojawił Negan. I nie przekonujcie mnie, że powinienem wrócić i obejrzeć, bo tak samo słyszałem od ludzi, jak powiedziałem, że po 3. sezonie chyba odpuściłem grę o Tron. Stary, ale wiesz, będzie kozacko. No i potem się przytrafił ten 8. sezon, który dziękuję bardzo. Tak, i tu się jeszcze zgadza co do ostatnich odcinków, to ostatnio też Polsat zakończył emisję Świata według kiepskich. No ale tam Iron jest duża inaczej, tam jest inna sprawa, bo popatrz na to, że tak naprawdę już prawie połowa obsady odeszła, no bo już Bogdan Smoleń, Krystyna Feldman, czyli babka kiepska, no odszedł Boczek, odszedł Paździoch, więc rzeczywiście dużo tych osób nie ma. Nie oglądaj, Marcin, The Walking Dead, dalej nic nie tracisz, to jest w kółko to samo. No jak tak coś złożyło, że niespecjalnie miałem chyba ochotę już, po prostu potem mi to już te odcinki były takie nudne, jedno w drugie to samo i rzeczywiście jakoś tak to mnie już nie przekonywało, ale sobie stwierdziłem, że jak najbardziej, skoro mnie nie przekonuje, to trzeba zrobić coś innego, coś ciekawego, żeby było zawodowo. A ja przypominam, panie i panowie, że dzisiaj sobie gadamy o filmach, o grach, o serialach i tak dalej, czyli krótko mówiąc, co tam w Hollywoodzie. Dużo osób się czasami pyta, Marcin, a czemu Hollywood, o co chodzi? Hollywood to dlatego, że tak jak popatrzycie, Obcy, cały czas kontynuujemy serię z lat 70. Tak, wszystko robią tylko, aby się włoska firma Mamonna, Casucci i Szmal zgadzała. Bardzo mało jest oryginalnych rzeczy, tego się akurat niespecjalnie dużo pojawia, no ale jakoś tak to jest póki co. O, gratuluję. Ja obejrzałem wszystkie 11 sezonów, pisze Petro. No to pięknie, rzeczywiście, no to bardzo, bardzo dobrze. No ja mówię, już odpuściłem troszeczkę wcześniej. A teraz troszeczkę będzie o naszym polu. Otóż Międzynarodowy Festiwal Filmowy Energa Camera Image w tym momencie jest jak najbardziej, jeszcze chyba się toczy. Jest nade wszystko świętem twórców, którzy stoją raczej za niż przed kamerą i nie skupiają przeważnie na sobie świateł reflektorów. Celebracja ich wysiłków w zamienianiu kina medium powstałego w celach stricte rozrywkowych w dziedzinę sztuki. Więc rzeczywiście to jest bardzo dobra sprawa. Przypominam, że Camera Image to jest festiwal operatorów. Tam są właśnie nagradzani operatorzy. Jest to pierwszy na świecie festiwal filmowy, który właśnie nagradza operatorów. No i okazało się, panie i panowie, że gdzie ja tutaj miałem? Proszę bardzo, tutaj.
Nie zmienia to faktu, że Camera Image docenia również od lat wybitnych aktorów, którzy nie tylko wspomagają swoimi obliczami oraz rzemiosłem rzeczonych twórców, ale też nierzadko angażują się na dziesiątki różnych sposobów w promowanie sztuki wizualnej oraz niezmierzonej mocy kina. Ależ łamaniec językowy, no proszę bardzo. W trakcie ponad 20 lat istnienia festiwal nagrodził wielu wybitnych aktorów. Gary'ego Oldmana, Charlize Theron, Gustawa Holubka, Ralpha Fiennesa, Willema Dafoe, Jana Machulskiego, Irene'a Cobb, Viggo Mortensena, Jerzego Sztura, Julię Ormond, Johna Malkowicza, Liama Neesona, Alana Rickmana, Kenneta Branagha, Edwarda Nortona, Hayley Bennett, Danego DeVita, Richarda Gere i tak dalej, i tak dalej. Tutaj oczywiście jeszcze lista idzie, sobie odpuszczę, którzy są nieodmienni kojarzeni z udziałem w niekonwencjonalnych projektach oraz poszukiwaniami coraz to nowych środków artystycznego wyrazu. Jest nam niezmiernie miło ogłosić, że już niedługo do tej grupy dołączy Andrzej Seweryn. W trakcie 30. edycji odbierze osobiście specjalną nagrodę za wybitne osiągnięcia. Andrzej Seweryn gra w kinie, teatrze i telewizji od połowy lat 60., panie i panowie. Jest już troszeczkę, co? 20? XX wiek, wtedy jeszcze, 60 lat. Jakby na to nie patrzeć. Na swoim koncie ma dziesiątki wybitnych i pamiętanych ról. Od Ziemi obiecanej Andrzeja Wajdy po ostatnią rodzinę Jana P. Matuszyńskiego, od Nocy i dni Anczaka po Różyczkę Jana Kidawy-Błońskiego. Andrzej Seweryn wielokrotnie udowodnił, że nie ma postaci, której nie potrafiłby zagrać, ani gatunku, w którym nie mógłby się odnaleźć. Brylował w wystawnych superprodukcjach jak Pan Tadeusz. Przeczytam jeszcze raz, żeby do was dotarło. Brylował w wystawnych superprodukcjach jak Pan Tadeusz. Tak, pochodzimy, mieszkamy, żyjemy w kraju, w którym Pan Tadeusz jest superprodukcją i Ogniem i Mieczem Jerzego Hoffmana. Emocjonował w serialach Ekipa, Royst oraz Król, poruszał w bardziej kameralnych i niezależnych Prymasie 3 latach z 1000 Teresy Kotlarczyk czy klasyku kina moralnego niepokoju bez znieczulenia Andrzeja Wajdy. Współpracował z takimi filmowcami jak Steven Spielberg, przy liście Schindlera, Agnieszka Holland, Całkowite zaćmienie, Peter Greenaway, Night Watching. W tym roku pokaże międzynarodowej publiczności zgromadzonej w Toruniu swój najnowszy film Liczbę doskonałą Krzysztofa Zanussiego, a także odbierze w trakcie ceremonii zamknięcia festiwalu specjalną nagrodę za wybitne osiągnięcia w sztuce aktorskiej. Gratulujemy jak najbardziej. Nowy film, czyli Liczba doskonała Zanussiego, słyszałem mieszane opinie. Niektórzy stwierdzili, że panie Zanussi już czas na emeryturę, panu już dziękujemy, a inni stwierdzili, jednak może być dobrze. Tak czy siak bardzo dobrze, że mamy takiego aktora, który jest nagradzany, jest rozpoznawany, bo to nie tylko kino polskie, ale to i kino również, może chciałbym powiedzieć amerykańskie, ale nie, bardziej jeżeli już to powiedzmy kino francuskie, ale cieszy mnie, że jest nagradzany. Już tutaj patrzę, co piszecie. Aha, tu jeszcze jest rozmowa, trwa na temat The Walking Dead, ale dobrze, to się nie będę kłócił, panie i panowie. Sybil Shepherd. Napiszcie na czacie osoby, które widziały taki serial z nią i z Bruce'em Willisem na wariackich papierach. Napiszcie i ja, żebym wiedział, czy są to jakieś osoby, które tak jak najbardziej jak ja mniej więcej w tym samym wieku się poruszamy, ale panie i panowie, Sybil Shepherd, pisarką, morderczynią w telewizyjnym cyklu filmów. Tutaj reklama sobie śmiga, ale to dobrze. Niech sobie śmiga. Proszę bardzo, jest już Dariusz Tokarczuk i ja. Bardzo, bardzo fajnie. Marcinie, czy pojawi się kiedyś na twoim kanale live z Jędrzejem? Tak, mam nadzieję, że się pojawi. Jędrzej również ostatnio zachorzał, coś tam się działo, także Jędrzej i pani Katarzyna są zaplanowani, są jak najbardziej. Proszę bardzo, Gloneo jak najbardziej, Krystian Alex, no to słuchajcie, tutaj podaję deadline znowu. Stacja Lifetime przygotowuje nową serię telewizyjnych filmów Ripped from the Headlines. Bohaterami kolejnych opowieści będą kobiety, które trafiły na pierwsze strony gazet. Pierwsza premiera cyklu to How to Murder Your Husband, czyli jak zamordować swojego męża. Główną rolę zagrają Sybil Shepherd i Steve Guttenberg. A Steve Guttenberg, panie i panowie, to jest z kolei gentleman, którego na pewno pamiętacie z cyklu filmów Akademia Policyjna, gdzie wcielał się w Mahoneya, na początku szeregowego, potem tam rzeczywiście jakieś wyższe stanowiska piastował, więc rzeczywiście też między innymi różne inne fajne filmy jak Trzech Gentlemanów i Mała Dama, czy jakoś tak, gdzie tam się pojawiał. Film opowiada historię Nancy Crampton Brophy, pisarki specjalizującej się w romansach z kryminalnymi wątkami. Proszę bardzo, znamy takie z polskich księgarni.
Zresztą też wiele jest polskich pisarek, które się akurat takimi rzeczami parają, sam kilka czytałem. Częstym motywem wśród kreowanych przez nią bohaterek były fantazjowanie o zabójstwie swojego partnera czy ucieczce i upozorowania własnego zgonu. Sławy nie przyniosła jej praca literacka, lecz proces i wyrok w sprawie morderstwa swojego męża. Reżyserem How to Murder Your Husband jest Stefan Tolkien, który napisał również sam scenariusz. Telewizyjna premiera została zaplanowana na 14 stycznia 2023. Patrzcie, do czego to doszło, że w tym momencie już tak naprawdę Deadline pisze o projektach telewizyjnych, a nie o stricte kinowych, takich wielkich. Tydzień po premierze pierwszego filmu widzowie będą mogli obejrzeć Bad Behind Bars Jodi Arias, czyli Zła za kratkami Jodi Arias. To kontynuacja jednego z najbardziej popularnych filmów True Crime w historii stacji. Tylko że nie podali jaka stacja. Byłoby fajnie wiedzieć, co tutaj się dzieje na której stacji, no ale może się później w artykule okaże. Mroczny sekret Jodi Arias. Nowa produkcja skupi się na pobycie w areszcie, gdzie Arias oczekiwała na proces w sprawie zabójstwa swojego chłopaka. W celi poznaje dwie współwięźniarki, które szybko stają się jej najbliższymi współpracownicami. Gdy jedna z nich wychodzi na wolność, pomaga Arias w publicznej walce o uniewinnienie. Wychodzące na jaw fakty zaczynają wzbudzać wątpliwości w przyjaciółce, a bohaterka zaczyna pokazywać swoją dotąd ukrytą stronę. Proszę bardzo. Trzecia premiera to Shari Papini, I Kidnapped Myself, czyli Shari Papini, sama się porwałam. Opowieść o tytułowej matce dwójki małych dzieci, która pewnego dnia znika. Rozpoczęte poszukiwania przybierają wymiar krajowy. Gdy po 3 tygodniach odnajduje się, twierdzi, że została przetrzymywana siłą w nieznanym miejscu. Po powrocie Papini służby wciąż szukają sprawców, co ostatecznie doprowadza do odkrycia, że za porwaniem stała sama porwana, która ukartowała całe wydarzenie. Jamie King wcieli się w Papini, a jej oddanego męża zagra Matt Hamilton. Film napisany jest przez Katie Boland, reżyseruje Marta Borowski. Bardzo brzmi polsko. A nawet sprawdzimy, czy pani Marta ma jakieś kontakty z Polską, jakieś tutaj, ale niestety nie ma żadnych informacji na ten temat, więc na razie nic więcej nie wiemy. Czekamy, aż się internet oczywiście załaduje. Zaraz będę sprawdzał panie i panowie, wasze komentarze. No dawaj, żeż człowieku, ileż można. No czasami tak jest. Niby jest 1 giga, a internet jest wolny, że hej. Proszę bardzo, cofniemy jeszcze raz. Więc zaraz będziemy patrzyli. No ciekawy pomysł. Mam nadzieję, że będzie napisane, jaka to stacja nadaje, bo Sybil Shepherd i Steve Guttenberg dawno już nie byli widziani, że tak naprawdę powiem wam, że Sybil Shepherd ja nie kojarzę z niczego innego, jak właśnie na wariackich papierach. Steve Guttenberg, tam kilka rzeczywiście jeszcze jakichś innych projektów by się można było ogarnąć, no ale to ciężko powiedzieć rzeczywiście o coś innego. No proszę bardzo, nie chce internet, widzę, ze mną współpracować, spróbujemy go podejść w inny sposób. Już tutaj coś się wymyśli. Gdzie ja tu mam ten link? Proszę bardzo. Sybil Shepherd i jedziemy. Czy tym razem się uda, czy jednak się okazało, że coś się zepsiło. Sekundkę. Musimy chwileczkę poczekać, panie i panowie. Zaraz pogadamy sobie o tym, to już widzę, jest przygotowane o Batmanach. Będzie o Jennifer Grey, a także oczywiście o Chrisie Hemsworthie, więc jest bardzo, bardzo ważne. Jest, proszę bardzo, lecimy dalej. Ostatnim filmem z serii jest Gwen Shamblin, Starving for Salvation, czyli głodując, aby przetrwać. Z Jennifer Grey w roli głównej. Jennifer Grey to właśnie jest, panie i panowie, aktorka, o której chciałem pomówić za chwilę, ale możliwe, że to akurat jest ten sam tytuł, o którym będę chciał pomówić. Gwen Shamblin, kontrowersyjna guru dietetyki i założycielka własnego kościoła, która zginęła w katastrofie lotniczej w 2021 roku, została oskarżona przez swoich pracowników o psychiczne i fizyczne znęcanie się. Misja została zaplanowana na 4 lutego. No i teraz powiedzcie mi, dobrzy widzowie, którzy to piszą, właśnie osoby, które tutaj oglądają, czy ja wymieniłem stację? Nie wymieniłem. Jeszcze raz przeglądam artykuł i rzeczywiście nie ma. No ale widać, artykuł tak jest podany, że tego ma nie być. No, zdarza się oczywiście. A teraz sprawdzimy tutaj Jennifer Grey, czy to właśnie o to chodzi? Tak, Jennifer Grey zagra kontrowersyjną guru dietetyki, naprawdę, nie wiem, tam jest chyba tylko i wyłącznie herbata, mam nadzieję, ale dobrze, zobaczmy, co tutaj mamy do powiedzenia. Domyślam się, że jest rozwinięcie tego i pewnie będziemy wiedzieli dużo na temat tego filmu. Może tutaj powiedzą, o jakim
jaką stację chodzi. Już niedługo na ekrany znowu zobaczymy Jennifer Grey, gwiazda Dirty Dancing i tylko Dirty Dancing, trzeba to przyznać, wcieli się w Gwen Shambling, kontrowersyjną guru, dietetyka i założycielka własnego kościoła. Okej. Wyprodukowany dla stacji Lifetime. Proszę bardzo, dało się, dało radę, wiemy. Stacja Lifetime. To jest oczywiście artykuł Deadline. Bohaterką filmu będzie charakterystyczna Gwen Shambling Lara, która zyskała popularność dzięki stworzeniu przez siebie Weight Down Workshop, chrześcijańskiemu programowi diet. Orzesz w mordę, ale grubo. Chrześcijański. Następnie została założycielką wzbudzającego kontrowersje kościoła Remnant Fellowship. Samą Larę posądzono także o psychiczne i fizyczne przemoc wobec współpracowników. Nie zdążyła odpowiedzieć na oskarżenia. W maju 2021 zginęła w katastrofie lotniczej. Okej, w porządku. O kontrowersyjnej postaci HBO zrealizował ministerial dokumentalny Ku przepaści, Bóg, chciwość i kult Gwen Shambling, który zbierał zeznania byłych pracowników i osób pozostających w bliskich kontaktach z kobietą. Jak informowaliśmy we wrześniu, powstaje również fabularna adaptacja tej produkcji. Showrunnerką nowego projektu stanie Michelle Dean, twórczyni powstałego dla Hulu The Act. Główną bohaterkę zagra Sarah Paulson. Okej, a co o Jennifer Grey? Aktorka, która swoją popularność zawdzięcza takim hitom jak Dirty Dancing czy Wolny dzień pana Ferrisa Buellera. No tak, z Matthew Broderickiem, ale to było tak dobre 30, jeżeli nie 40 lat temu, no ale okej. W ostatnich latach sporadycznie pojawia się na ekranach. Wystąpiła w drugim i trzecim sezonie serialu Red Oaks, gościnnie w produkcjach Chirurdzy i The Conners. 3 jako członkini gwiazdorskiej obsady filmu Untogether. Pojawiła się również w dokumencie o swoim dawnym ekranowym partnerze Patrick Swayze, tancerz i aktor. Untogether. Zobaczymy, co to jest to Untogether, bo ja rzeczywiście nie kojarzę. No ale chyba nie sprawdzę, bo dzisiaj coś widzę, że internet nie chce dalej współpracować. Tak, widziałem, że zakończyły się zdjęcia. Na Instagramie podali, że zdjęcia nowego kruka już są zakończone. Zobaczymy, co będzie dalej. Dobrze, nie kontrowersją nizinę, no. Coś w tym jest. Okej, no niby coś tutaj jest, to jest Untogether, to jest o film o uzależnieniach, więc dosyć poważnie. No ale widzę, że Jennifer Grey się gdzieś tam pojawia z tyłu. No jako obsada jest, no może być. Okej, w porządku. Niech tak będzie, panie, panowie. No ale to już widzimy, że ja rozumiem, że za czas jakiś, zresztą sama Jennifer Grey powiedziała, powstanie trzecia część Dirty Dancing. No więc trzeba to jakoś rozreklamować, trzeba rzeczywiście coś sprawić, żeby ludzie kojarzyli. No ale czy my chcemy takie filmy telewizyjne? Lifetime to może nawet jeżeli będzie to przeniesione na polski rynek, no to będzie pokazywane gdzieś może na jakimś IMC czy jakiejś innej stacji, którą pewnie ogląda 3 osoby. No zobaczymy. Jeżeli chcą, no, temat brzmi ciekawie akurat, ja takie zagwozdki bardzo lubię, ale czy to będzie coś wspomnięcia, czego nie zasnę? Na pewno nie. Na pewno nie, panie, panowie, więc teraz pora przejść do spraw komiksowych, około komiksowych i tak dalej, bo rzeczywiście kilka ich jest. Więc zacznijmy może od Warner Brothers. Ostatnio był rzeczywiście, pamiętacie, na naszym kanale Wiktor z fanserwisu i gadaliśmy dosyć długo i namiętnie o DC, no ale teraz trzeba coś pogadać więcej. Znowuż teraz za portalem The Playlist. Minęło ledwie 2 tygodnie, odkąd James Gunn i Peter Safran oficjalnie przejęli stery DC Studio, a już powoli krystalizują się ich plany na przyszłość kinowego uniwersum DC. No i w końcu, najwyższa pora. David Zaslav, prezes Warner Brothers Discovery, zdradził, że panowie dopinają swoją wizję i zapewnił, że nie będzie ona oparta jedynie na kolejnych wersjach Batmana. Zaslav, Gunn i Safran ewidentnie stawiają na spójne uniwersum. To rzeczywiście nowość. Nie słyszałem nigdy o tym, żeby ktoś robił swoje uniwersum. Nowość, naprawdę, bardzo mnie to cieszy. Zaslav zdradził, że Gunn i Safran są bliscy ukończenia tzw. Biblii DCU. Biblii. W żargonie branżowym oznacza to duży dokument, który opisuje zasady danego fikcyjnego świata i jego fabularne priorytety. Będzie on stanowił punkt odniesienia i drogowskaz dla kolejnych twórców, którzy będą współpracować z DC Studio w przyszłości. Wiadomo, że każda większa marka tak naprawdę takowe ma, na przykład Gwiezdne Wojny również i to sam George Lucas powiedział, kiedy nawet sprzedawał Lucasfilm, no i całe gwiezdnowojenne imperium właśnie do Disneya, powiedział, słuchajcie, są pewne rzeczy. Na przykład żaden z podstawowych głównych bohaterów nie może umrzeć. Luke, Leia, Chewbacca, C-3PO i tak dalej, i tak dalej.
Tak było, kiedy sprzedawał. No ale jak to się skończyło, to już sami wszyscy dobrze wiemy. Co powiedział na ten temat? Myślę, że w nadchodzących latach zobaczycie sporo postępów i nowych okazji wokół DC. Nie będzie 4 Batmanów, zapowiedział Zaslav. Częścią naszej strategii jest wykorzystanie DC w pełni. Zajmą się tym James i Peter. Widzę, że podekscytowali fanów i myślę, że będą robili to jeszcze przez pewien czas. Dobrze. Komentarz o 4 Batmanach odnosi się do tego, że w ostatnich latach DC odeszło od wizji jednego spójnego uniwersum, więc był Ben Affleck w filmach Zacka Snydera, był Robert Pattinson w filmie Matta Reevesa, a w nadchodzącym Flashu do roli powrócił Michael Keaton. Do tego pojawi się 3 kinowych Jokerów, Jared Leto, Joaquin Phoenix i Barry Keoghan, a nie wzięliśmy nawet pod uwagę seriali i animacji. Ale umówmy się, Jared Leto to po prostu był Jokerem do zapomnienia. Pytanie, co deklaracje Zaslawa oznaczają dla planowanych kontynuacji Batmana i Jokera? No, pewnie to, że będą się rozgrywały w alternatywnej na Ziemi numer ileś tam 500 coś tam. Przypomnijmy, pod koniec października ujawniono, że reżyser James Gunn oraz producent Peter Safran zostali nowymi szefami studia DC, zastępując Waltera Hamadę. W zeszłym tygodniu Gunn zabrał głos na Twitterze, obiecując, że słucha propozycji fanów i przygotowuje dla nich największą historię, jaką dotychczas opowiedziano w ramach DC. Gunn nie zdradził wiele na temat planów DC, ale napisał tyle, że naszym obecnym celem jest jednak posunięcie historii do przodu, ukształtowanie nowego DCU, opowiedzenie największej historii wszechczasów na przestrzeni szeregu filmów, seriali i animacji. Zanim wizja Gunna na DCU trafi na ekran, zobaczymy jeszcze jego 2 ostatnie projekty dla Marvela, Strażników Galaktyki Trójeczka, a także The Guardians of the Galaxy Holiday Special. Oczywiście jest zwiastun tego, ale nie mogę wam go, panie i panowie, pokazać. Okej, widzę, tylko mogę powiedzieć, że pojawi się w tym specjalu Kevin Bacon. Więc rzeczywiście coś ciekawego, coś fajnego, no zobaczymy. Ja czekam na serial The Last of Us, 16 stycznia premiera. Mówiłem o tym, Petro, 2-3 tygodnie temu bodajże, rzeczywiście, że będzie. Dużo tego jest, naprawdę dużo tego jest teraz i ja by tak człowiek chciał się ogarnąć z tymi wszystkimi rzeczami. Tak jak tylko popatrzymy na portale, na serwisy, na platformy, które robią swoje własne rzeczy, no to jest mnóstwo. No to w tym momencie mamy Amazona oczywiście, jest Disney, jest Netflix, jest HBO Max, Apple TV, grubo naprawdę jest Player TV, jeżeli chodzi o polski rynek. Już oczywiście nie wspominam tych wszystkich rzeczy typu Hulu, typu Peacock i tak dalej. Skąd tylko na to brać pieniądze, bo w tym momencie już pewnie trzeba byłoby kilkaset złotych miesięcznie dawać, a pieniądze to jeszcze małe miki. Czas potem, żeby to wszystko obejrzeć, panie i panowie, to byłoby rzeczywiście... takie zadam wam pytanie. Ile w tym momencie, powiedzmy na dzisiaj, czyli na 20 listopada, na niedzielę, ile naraz śledzicie seriali? Nie interesuje mnie jakie, tylko ile naraz śledzicie seriali. Jestem ciekaw, jak to jest u was. Bo rzeczywiście ja odwykłem od tego, żeby oglądać jeden odcinek co tydzień. Lubię sobie tak rzeczywiście obejrzeć całość, bo czasami to rzeczywiście zajmie mi jedną nieprzespaną noc, a czasami po prostu jakieś kilka dni, ale gdybym tak naprawdę miał obejrzeć to wszystko, to jeden sezon, drugi, trzeci i tak dalej, kilka tych rzeczy jest. Ale jestem ciekaw, jak to jest u was i ile tych rzeczy, tych seriali oglądacie naraz. Tutaj zaraz zobaczę, co piszecie. Patrzę, Dariusz Tokarczuk, 3. Okej, w porządku. Arsendis, 3 seriale, proszę bardzo. Żadnych, odkąd skończył się House of Dragon, pisze Iron. Okej, Christian Alex 2. No to elegancko, a tak naprawdę jak popatrzycie, weźmiecie seriale, proszę bardzo, jeszcze jest i Eagle, całkiem się na nim skupiam, 1. No i widzicie, i tylko dzisiaj powiedziałem o chyba 3-4 projektach nowych. O ilu na przykład rzeczach nie poruszałem, nie mówiłem, no to już po prostu jest głowa mała, bo rzeczywiście tego jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. I tak się można zastanawiać, skąd na to wszystko znaleźć czas. No bo głównie skupiamy się na tych oczywiście największych, Stranger Things, House of Dragon, czy coś innego wybija, no to rzeczywiście patrzymy. Ale jeżeli weźmiecie na przykład, ile w tym momencie z uniwersum Star Treka jest seriali, to chyba 2 albo 3 są nadawane. Sam Star Trek, dopiero co skończył się Andor, Gwiezdnowojenny, zaraz będą kolejne Marvele i tylko mówię o tych największych, a nie mówię oczywiście o jakichś tam mniejszych serialach, które gdzieś tam sobie śmigają, których nie słyszeliśmy dużo. Nie mówię oczywiście o serialach również dokumentalnych, o animacjach i tak dalej, tego jest po prostu całe mnóstwo.
Natomiast z rzeczy superhero najbardziej ciekawi mnie Secret Invasion, głównie ze względu na angaż Emily Clark. No, nie ma się co dziwić, Ironku, no widzę, że jesteś fanem. A pytanie bezpośrednio do ciebie, jak ci się podobał jej występ w Terminatorze? Bo jestem ciekaw, co on myśli o niej jako o Sarah Connor. Krzysztof i ja różnie, ale zazwyczaj 1 lub 2, ale rzucam seriale po kilku odcinkach, bo nudne się robią. Ja też, dawniej było tak, że obejrzę pierwszy sezon, jeżeli mi się podoba, to będę dalej go oglądał, a w tym momencie stwierdziłem, że jeżeli w ciągu odcinka albo 3 nie przekona mnie, to sobie odpuszczam, bo rzeczywiście jest słabo. Witam cię bardzo serdecznie, Adalet. Fajnie, że jesteś. A ja tutaj, panie i panowie, teraz przejdę, bo skoro było o jednym byłym i obecnym, o obecnym szefie, to teraz będzie o byłym szefie, ale to nie to miało być, proszę bardzo, to miało być to. Miało być właśnie, że były szef DC Films ma już nową pracę, będzie straszył ludzi. Podaje nam The Hollywood Reporter. Walter Hamada nie miał problemów ze znalezieniem nowej pracy po tym, jak pożegnał się z funkcją szefa DC Films. Właśnie ogłoszono podpisanie przez niego kontraktu ze studiem Paramount Pictures. Pracę rozpocznie 1 stycznia. No to popatrzcie, 6 tygodni urlopu, pewnie sobie gdzieś pojedzie na jakieś Hawaje, albo może inaczej do Bytomia na przykład sobie, zobaczymy. Co będzie robił Walter Hamada w swoim nowym miejscu? Nadzorował horrory produkowane przez Paramount. I to jest bardzo dobra wiadomość, panie i panowie. To jest rzeczywiście coś, co cieszy. Przepraszam bardzo, muszę sobie herbatkę wlać, bo mi się skończyła. Dzisiaj uskuteczniam białą herbatkę znowuż z jaśminem. Więc rzeczywiście bardzo dobrze, bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. I patrzymy, co tutaj mamy dalej. W ten sposób Hamada wraca do swoich korzeni, zanim bowiem trafił do DC Films w styczniu 2018. Przez wiele lat działał w New Line Cinema. Pamiętacie New Line Cinema? To ta między innymi wytwórnia, która nam dała Freddy'ego Krugera i chyba Piątek 13. Zajmował się tam właśnie horrorami. To jego współpracę z Jamesem Wanem zaowocowała przebojowym cyklem Obecność. Był także jednym z architektów sukcesu horroru To. Oczywiście mowa o tym To ze Skarsgardem. Samo Paramount ma w ostatnim czasie sporo sukcesów na polu horrorów i opowieściach grozy. Ciche miejsce okazało się tak wielkim przebojem, że zrodziło całe mikrouniwersum. Z kolei zaledwie tydzień temu $100 milionów wpływów z amerykańskich kin osiągnął film Uśmiechnij się, czyli Smile. Film, który powstał z myślą na platformie Paramount+, do kin trafił dzięki znakomitym opiniom widzów na pokazach testowych. Zadaniem Hamady będzie produkowanie kilku tanich i średniobudżetowych horrorów, które trafiłyby do kin lub na platformę Paramount+. O tej platformie też zapomniałem, widzicie? Powiedziałem o Peacocku. Dlaczego Hamada odszedł z DC? Oficjalnie pożegnał się z funkcją miesiąc temu, jednak o jego odejściu mówiło się od momentu, kiedy decyzją szefa Warner Brothers, czyli Zaslawa, niemal ukończony film HBO Max Batgirl został skasowany. Hamada zdecydował się jednak wstrzymać z ogłoszeniem decyzji o odejściu do premiery filmu Black Adam. David Zaslav od chwili, kiedy Discovery przyjął Warner Bros., robi brutalne porządki w poszukiwaniu $3 miliardów oszczędności. Mówiłem o tym podczas Dnia Inwestora akurat. Jest ten materiał na kanale, możecie sobie odnaleźć dosyć chyba 2 albo 3 godzinny live. W poszukiwaniu $3 miliardów skasował wiele projektów, w tym kilka ekranizacji DC Comics. Zaslav też wielokrotnie publicznie podkreślał, że nie podoba mu się dotychczasowa strategia DC Films i że chce, by ekranizację komiksów kierował ktoś z wizją taką, jaką miał Kevin Feige, oczywiście w Marvelu. Zaslav ostatecznie znalazł 2 szefów DC, wiadomo, James Gunn i Peter Safran, ale o tym mówiliśmy przed chwilą. Popatrzymy, co tutaj Iron opisał. Nie oglądałem tej wersji, tego epizodu Star Wars z Emilią też nie widziałem, poza Game of Thrones kojarzę ją głównie z komedii romantycznej typu Last Christmas lub Zanim się pojawiłeś. No, widzisz. Jakoś też tak niespecjalnie ją kojarzę, nie wyrabiam. Dariusz pisze, licząc serial animowane, to mamy seriali Star Trek Discovery, Prodigy, Picard, New Worlds, Lower Decks. Patrzcie, 1, 2, 3, 4, 5 seriali tylko i wyłącznie ze Star Treka. Więc naprawdę jest grubo. Jakbyśmy to chcieli wszystko śledzić, to przydałby się, żeby doba miała z 60 godzin, może byśmy wtedy ogarnęli. I nie rozumiem, co ludzie widzą w filmie Smile. Ktoś mi wyjaśni, może żyję pod kamieniem i się nie znam, ale dla mnie to niepotrzebna światu produkcja. Ja jeszcze nie widziałem Smile. Nie miałem okazji obejrzeć. No ale rzeczywiście ponoć jest dobry straszak. Nie wiem, nie widziałem. Może w końcu poza DC będą kolory, a nie trupi wyraz każdego filmu poza Aquamanem. Może rzeczywiście tak będzie. Ale słuchajcie, no skoro jesteśmy w świecie komiksów,
więc w nim pozostaniemy, ale przejdziemy do no w sumie nurtującego nas pytania, co z tym Chrisem Hemsworthem, panie i panowie, bo okazuje się rzeczywiście, że ponoć podziękował z roli Thora, zrezygnował, zobaczymy, tak jak podaje MovieWeb. Chris Hemsworth mówił w wywiadach, że jest gotów grać Thora latami. Wygląda jednak, że aktor zastanawia się nad tym, kiedy będzie najlepiej odłożyć Mjolnira na półkę. Mjolnira? Naprawdę? Mjolnira używa? A nie Stormbreakera? Niech będzie. Czy jego kolejny występ w ikonicznej roli będzie ostatnim? Czuję, że powinniśmy zamknąć ten rozdział, jeśli miałbym robić to jeszcze raz. Powiedział Hemsworth w wywiadzie dla Vanity Fair. Myślę, że to konieczne, byłby to mój finał, ale nie mówię tego w oparciu o znajomość jakichkolwiek planów. Mamy narodziny bohatera, podróż bohatera, a potem śmierć bohatera. Nie wiem, na którym etapie jestem, kto wie, zastanawia się aktor. No i tu oczywiście w tym momencie jest wymieniane mnóstwo tytułów, w których Hemsworth wystąpił, no ale domyślam się, że nie to było powodem wszystkiego. Otóż, jak podaje Deadline, inaczej było troszeczkę, ale wczoraj informowaliśmy, że Chris Hemsworth rozważa pożegnanie się z rolą Thora, czyli ten wcześniejszy tekst. Teraz aktor, który przez ostatnie lata nie zwalniał tempa, ogłosił, że robi przerwę w karierze. Decyzję tę podjął po tym, jak dowiedział się, że ma genetyczne predyspozycje do choroby Alzheimera. Diagnozę otrzymał w trakcie prac nad serialem dokumentalnym Bez granic z Chrisem Hemsworthem. Czy było to w trakcie tak zwanych... Każdy aktor, w ogóle członek ekipy filmowej, przed każdą produkcją ma robione badania, żeby można było ocenić, jak ich ubezpieczyć i tak dalej. Badania wydolnościowe. Może to było w ten sposób, a może nie. Zobaczymy, co będzie dalej. Hemsworth podzielił się swoją diagnozą w 5. odcinku zrealizowanego dla platformy Disney Plus serialu dokumentalnego Bez granic z Chrisem Hemsworthem. Ekranowy Thor podjął w nim się serii wyzwań, które miały pomóc mu przełamywać własne ograniczenia. Wraz z zespołem światowej klasy ekspertów sprawdzał, jak wpływają one na długowieczność i rozwój chorób wieku starczego. No to oczywiście jest zwiastun. Hemsworth ma podwójny gen APOE4, który odziedziczył po obojgu rodzicach. Badania wykazały, że wiąże się on z podniesionym ryzykiem zachorowania na Alzheimera. Statystycznie 1 na 4 osoby ma pojedynczy gen, a tylko 2 do 3% populacji ma jego podwójną kopię. Orzesz. Aktor udzielił wywiadu Vanity Fair, w którym odniósł się do diagnozy i opowiedział o swojej decyzji. To naprawdę wyzwoliło we mnie chęć wzięcia sobie wolnego, a skoro zakończyłem pracę nad programem, kończę rzeczy, które już miałem zakontraktowane. Teraz, kiedy skończę wywiad, pojadę do domu i dobrze wypocznę. Pobędę z dziećmi i z żoną. Aktor przyznał, że na stole była opcja pominięcia jego diagnozy w serialu. Ostatecznie doszedł jednak do wniosku, że powinna się ona w nim znaleźć. Jeśli to zmotywuje ludzi, by lepiej o siebie zadbać i podjąć działania zapobiegawcze, to fantastycznie. Nie chciałbym jednak, by zrobiła się z tego sensacja, skok na empatię w imię pobicia oglądalności. Hemsworth widzi pozytywne strony diagnozy. Dzięki niej może już teraz odpowiednio o siebie zadbam. Gdybym nie miał tej informacji, nie wprowadziłbym zmian. Jestem wdzięczny, że mam cały arsenał narzędzi, dzięki którym mogę się przygotować i zapobiegać rozwojowi choroby. Więc na to były badania profilaktyczne, więc panie i panowie, okazuje się, że będzie zmiana wart najprawdopodobniej, ale też przypominam, tak jak najbardziej tutaj wąsiory są, czyli Movember, panowie, zgadza się, jest listopad, dbamy o swoje klejnoty, idźcie do urologa, przebadajcie się, żeby ewentualną choróbsko jak najszybciej wykryć. Więc tak to rzeczywiście wygląda. Tutaj widzicie dodatkowo wszystko, co wpłacimy w donatach na Movember, w ogóle co wszystko wpłacicie w donatach, to leci na ich konto. A skąd znamy Hemswortha? No chyba nie trzeba nikomu mówić, no ale niech tylko będzie, że to oczywiście w MCU jest on Thorem, a to był Avengers, Czas Ultrona, Thor, Ragnarok, Avengers, Wojna bez granic, koniec gry. Inne tytuły z jego filmografii to Wyścig, Źle się dzieje w El Royale, Tyler Rake, Ocalenie. Zachęcamy też oczywiście, że tak, do słuchania podcastu. Ja też zachęcam do słuchania podcastu, panie i panowie, bo każdy odcinek na żywo, który tutaj sobie słyszycie, właściwie widzicie, będzie dostępny w formie podcastu audio, no domyślam się, że już za 2-3 dni na Spotify'ach, Google Podcast i tak dalej. Więc rzeczywiście jest dużo. Zaraz przeczytam wasze komentarze, a jeszcze sobie pogadamy o Stevenie Spielbergu, Keanu Reevesie, nowym Jamesie Bondzie, a także nowym Snake'u Plisskennie, z czego bardzo nie jestem rad. No ale zdarza się.
Jeśli chodzi o aktorów z Gry o Tron, to bardziej śledzą kariery Maisie Williams i Sophie Turner, czyli odpowiednio Ari i Sansy. Z Mjolnirem jest skomplikowana sytuacja. Tak, jeżeli widzieliście nowego, właśnie ostatniego Tora, to dokładnie wiecie, że tam jest troszeczkę pomieszane, poplątane. Ten związek jest bardzo, bardzo trudny rzeczywiście, więc jest grubo. No i okazało się, panie i panowie, że w końcu po latach, no bo tam rzeczywiście były problemy. Ja o tej produkcji Stevena Spielberga już jakiś czas temu mówiłem, bo chodzi oczywiście o nowego, może Bullita, to nie jest dobre słowo, no ale zobaczycie, o co mi chodzi. Jak podaje portal Deadline, Steven Spielberg znalazł następcę Steve'a McQueena, panie i panowie. Mamy nowego Bullita. Po miesiącach poszukiwań Steven Spielberg znalazł godnego następcę Steve'a McQueena w roli słynnego detektywa Franka Bullita. Głównego bohatera w nowym wersji filmu zagra Bradley Cooper, więc aktor jest bardzo znany. Gwiazdor i reżyser Narodzin Gwiazdy. No, głównie pewnie większość nas poznała go przy okazji serii Cats Vegas, ale ja pamiętam go jeszcze wcześniej. Polowanie na Druchny, bodajże Wedding Crashers, taki był tytuł oryginalny tej komedii. Gwiazdor będzie też film produkował wspólnie ze Spielbergiem. Wśród producentów są również syn i wnuczka McQueena, Chad McQueen i Molly McQueen. Na takiego Bullita czekaliśmy, zobaczymy. Ja pamiętam kiedyś, bo Chad McQueen, czyli syn Steve'a McQueena jest również aktorem i kiedyś pamiętam, to było dawno temu, w czasach VHS-ów, tak, poszedłem do wypożyczalni i Tomek, tak miał na imię, mówi: słuchaj, mam nowy film, wystąpią w nim Swayze, Norris i McQueen. Ja mówię: kurczę, Swayze, Norris, McQueen? Ja mówię: Patrick Swayze, Chuck Norris i Steve McQueen, dawaj. Wziąłem do domu elegancko ten film, odpalam, a tam patrzę, nowy film w rolach głównych Chad McQueen, Don Swayze i chyba Aaron Norris, syn, nie Aaron to jest brat, Mike Norris, syn, czyli to był, krótko mówiąc, syn Chucka Norrisa, brat Patricka Swayze i syn Steve'a McQueena. Mówię, no ale rzeczywiście, nazwisko jest, no i dałem się na to złapać. Tak, chociażby Case 39, no dużo rzeczywiście jest tych fajnych projektów z nim. No najczęściej jest Jennifer Lawrence, Pamiętnik pozytywnego myślenia, również dobry film, także można sobie spokojnie obejrzeć. A o czym opowiadał oryginalny Bullet? Nawet gdzieś tam mam, ale nie będę teraz jeździł. Oryginalny Bullet miał premierę w 1968 roku, wyreżyserował go oczywiście Peter Yates. Tytułowy bohater był detektyw Frank Bullitt, właśnie w tej roli Steve McQueen, który otrzymał rozkaz ochrony człowieka mającego składać zeznania przeciwko mafii. Niestety informator ginie, a wszystko wskazuje na to, że zabójstwo zlecił ktoś z policji. Bullitt postanowił odnaleźć winnego, narażając się zarówno mafii, jak i policji. No, ten film tak naprawdę może nie jest znany z tego, że jest ta fabuła, ale jest to najsłynniejsza, ale na pewno jedna z najsłynniejszych scen pogoni, kiedy on tym rzeczywiście Mustangiem po tym San Francisco śmiga i rzeczywiście jest naprawdę bardzo dobry. Rola Bullita jest jedną z najbardziej pamiętanych w karierze McQueena. W filmie znajdzie się również jedna z najsłynniejszych sekwencji pościgu samochodowego w historii kina. Bullitt zdobył też Oscara za najlepszy montaż. Mimo że jeżeli sobie obejrzycie tę scenę, ona jest najgorzej zmontowana, bo na przykład Garbus, oczywiście chodzi mi o Volkswagena Garbusa, pojawia się tam kilka razy, źle jest to bardzo zmontowane, ale rzeczywiście robi wrażenie. Film Spielberga nie ma być nową wersją oryginału, lecz zupełnie nową opowieścią, której bohaterem będzie właśnie Frank Bullitt. Reżyser podobno już od dawna miał pomysł nakręcenia filmu o Bullitcie. Była nawet szansa, że będzie to kolejny film po West Side Story. Sprawa opóźniła się jednak ze względu na przedłużające się negocjacje ze spadkobiercami Steve'a McQueena i Spielberg przerzucił się na realizację The Fabelmans. Po skończeniu zdjęć wrócił jednak do pomysłu filmu o nowych przygodach Franka Bullitta, czyli będzie to po prostu kontynuacja. Tak jak na przykład mieliśmy filmy o Brudnym Harrym. Spielberg wyprodukuje film razem z Christy McCaskill-Krieger. Producentami wykonawczymi będą syn McQueena Chad oraz jego wnuczka Molly McQueen. Scenariusz ma napisać Josh Singer, odpowiedzialny m.in. za Pierwszego Człowieka, a także Czwartą Władzę. Ze względu na brak scenariusza i fakt, że nie domknięto jeszcze szeregu umów, prawdopodobnie nie będzie to następny film, który wyreżyseruje Spielberg, więc oczywiście jest grubo, jest dobrze. A propos Spielberga, wczoraj oglądaliśmy sobie na drugim kanale Szczęki właśnie w reżyserii Stevena Spielberga. Całkiem przyjemne kino, muszę przyznać, bardzo dobre. A w zeszłym roku Spielberg podbijał kina swoją wersją West Side Story, nominowany do Oscara w 7 kategoriach, ale okazało się, że to są tylko dla Adriany Debose za rolę drugoplanową, a aktualnie niecierpliwie wyczekujemy premiery jego autobiograficznych Fabelmanów. Spielberg opowiada w nim historię swojej rodziny.
Film zadebiutuje na trwającym właśnie w Toruniu Camera Image, o którym już dzisiaj oczywiście mówiłem. Osobom chcącym w przystępny sposób dowiedzieć się więcej na temat życia i Stevena Spielberga, a także źródło jego inspiracji, polecamy dokument Spielberg w reżyserii Susan Lacey, znajdzie się na HBO Max. Tam między innymi można go obejrzeć, panie i panowie. Więc rzeczywiście się dzieje dużo. Idealny clipback nie istnieje? No jakoś tak to jest. Ale rzeczywiście trzeba coś opowiadać, panie i panowie. Keanu Reeves przed kamerą, Jonah Hill za kamerą. No więc coś będzie się działo. A co będzie się działo? No to sobie zaraz o tym pogadamy, panie i panowie. A osobiście, jeżeli chodzi o Keanu Reevesa, to ciągle wyczekuję, aż się rozpoczną pracę na planie Konstantin 2. Byłoby rzeczywiście bardzo fajnie. Bardzo mnie to cieszy. Ale jak podaje deadline, panie i panowie, Jonah Hill i Keanu Reeves łączą siły. Hill ma wyreżyserować film, którego gwiazdą będzie Reeves. Projekt nosi tytuł Outcome, a jego scenariusz napisał Hill i Ezra Woods. A o co chodzi? Już wam mówię. Słuchajcie tego, standardowa formułka. Niestety poza tym, że w obsadzie jest Keanu Reeves, a za kamerą ma stanąć Hill, nie ujawniono więcej na temat projektu. Czyli standard. No to po co ten artykuł? Nie wiemy więc, o czym opowiada scenariusz napisany przez Hilla. Film przygotowuje firma produkcyjna Hilla Strong Baby. Projekt ma być wystawiony na sprzedaż przed świętami i podobno jest już nim spore zainteresowanie. Kilka studiów i serwisów streamingowych. No czyli taki artykuł po to, żeby po prostu nabić chyba klikalność. Jonah Hill nie wyreżyserował filmu fabularnego od czasu premiery swojego pełnometrażowego debiutu Najlepsze lata, a to było 4 lata temu, kiedy opowiadał o dojrzewaniu młodego deskorolkowca w latach 90. Niedawno premierę miał jednak dokument Stotz, za kamerą którego stanął ponownie Hill. Twórca rozmawia w nim ze znanym psychiatrą Philem Stotzem o jego przeżyciach z dzieciństwa i unikatowym wizualnym modelu terapii. Jak najbardziej jest zwiastun. No my cały czas czekamy, jeżeli chodzi o Keanu Reevesa, na 4. część Johna Wicka. No to rzeczywiście jeszcze kilka ładnych dni. Nie tak dawno był Matrix Zmartwychwstania, więc zobaczymy, panie i panowie, jak to będzie wyglądało wszystko. Dobrze, patrzymy, co tutaj się dzieje elegancko. Wiemy, że Konstantin 2 dostał zielone światło, pisze Jarosław Jamrożek. Tutaj ma akurat YouTube jest troszeczkę szybszy od StreamYarda, mi się już pojawiło. O, tutaj też jest. Także zobaczymy. Zgadza się. Artykuł z cyklu nic nie wiemy, ale i tak napiszemy, więc zastanawiam się po co. Tylko po to, żeby się zgadzała klikalność. No nie wiem, no po prostu nie mam pojęcia. Teraz będzie chwilę o Channingu Tatumie, bo jakoś jest tutaj właśnie napisane, że może być nowym Bondem. Znowu podaje deadline, więc mam nadzieję, że tym razem nie będzie to taki artykuł jak przed chwilą, bo żeby być tak naprawdę zaskoczony w pewien sposób, ja czytam tylko tam 2-3 zdania tego artykułu każdego, no i dla mnie też to są zaskoczenia, co oni tutaj piszą. Aktor i reżyser Bullet Train pracują nad thrillerem szpiegowskim, proszę bardzo, podaje deadline. Channing Tatum będzie gwiazdą thrillera szpiegowskiego Red Shirt, czyli Czerwona koszula. Za sterami produkcji stanie David Leitch, między innymi facet znany z Johna Wicka właśnie, z którym aktor miał już okazję pracować na planie akcyjniaka Bullet Train. Scenariusz Red Shirt napisał Simon Kinberg. No tutaj jest dobrze, bo to jest Sherlock Holmes czy seria X-Men. Szczegóły projektu na razie nie są znane, są trzymane w tajemnicy. Wiadomo jednak, że twórcy mają ambicje stworzyć nową franczyzę w stylu Jamesa Bonda. Channing Tatum nie tylko ma zagrać główną rolę, będzie też pełnił obowiązki producenta z ramienia swojej firmy Free Association. I tu musicie mi pomóc. James Bond, Mission Impossible, tak, zgadza się. John Wick, XXX. Mam dalej wymieniać? Ile jeszcze potraficie wymienić właśnie filmów z serii, tam powiedzmy w stylu Jamesa Bonda? Tego jest całe mnóstwo. Czy my mamy miejsce, czy mamy czas na to, żeby obejrzeć kolejny film? No coś musiało być w nim niesamowitego, przełomowego. Pamiętajmy, że James Bond, no to już jest ponad 60 lat. Mission Impossible też jest grana dosyć długo, tak samo jak Szybcy i Wściekli. Czy ja wiem, czy ja chcę obejrzeć kolejną część? No zobaczymy. Tatum zaczynał karierę od występów w teledyskach. Na wielkim ekranie po raz pierwszy pojawił się w dramacie sportowym Trener. Przełomem w jego karierze była rola Taylora Gage'a w filmie Step Up, Taniec zmysłów.
nie widziałem, ale wiem, że już jest kilka części, do której powrócił w sequelu Step Up 2. W swoim aktorskim CV ma także rolę w takich filmach jak 21 Jump Street, Świat w płomieniach, Panaceum, Awe Cezar, Kingsman, Złoty Krąg, Free Guy, Bullet Train, Pies czy Zaginione Miasto. Wkrótce powróci do swojej najsłynniejszej roli, czyli stripteasera Mike'a w filmie Magic Mike – Ostatni taniec. Okej, w porządku, jakoś nie kojarzę. No inaczej, kojarzę serię, ale nie widziałem ani jednego. David Leitch to amerykański reżyser specjalizujący w kinie akcji. Na swoim koncie ma takie produkcje jak John Wick 2, Atomic Blonde, Deadpool 2, Szybcy i Wściekli Hobbs & Shaw, a także Bullet Train, a który aktualnie pracuje na planie The Fall Guy, czyli filmowej wersji popularnego w latach 80. serialu. Opowiada on o hollywoodzkim kaskaderze, który najlepsze lata kariery ma już za sobą. Zgadza się jednak na wznowienie współpracy z gwiazdorem, który zajął jego miejsce. Problem w tym, że aktor znika w tajemniczych okolicznościach. W obsadzie Ryan Gosling, Emily Blunt, Aaron Taylor Johnson i Steven Hsu. No więc rzeczywiście całkiem sensownie. Ja nie wiem, The Fall Guy, aż nawet sprawdzę, ale nie kojarzę takiego serialu, a dość powiedzieć, że raczej w latach 90. Polsat, a później TVN raczej pokazywało nam wszystko, co było w takich rzeczach, począwszy od Robocopa przez MacGyvera, Drużynę A i tak dalej, i tak dalej. Lee Majors występował, Douglas Barr, Heather Thomas. Okej. No ja osobiście nie kojarzę, może wy znacie. Było 5 sezonów, więc nawet całkiem poważne. To widzę, że nagrody były i tak dalej, i tak dalej. No ale to już inszość, jakby to powiedzieli. Już tutaj patrzę. Pamiętam reklamę na Polsacie filmu XXX i ten głos lektora 3 razy X. No i jakoś tak rzeczywiście coś z tym jest. Słuchajcie, jak mówiłem, za tydzień mam nadzieję, że będziemy się widzieli z panią Katarzyną, z pisarką. Pogadamy sobie o jej nowej książce i o kilku innych rzeczach. To by wyglądało na to, że to będzie 20, panie i panowie, 27. Wtedy byłoby dobrze, chyba 4, mam nadzieję, że spotkamy się z Jędrzejem, bo jeszcze jest 11 i 18 jest planowany odcinek charytatywny, odcinek drugi raz tym razem, tak, drugi raz będziemy robili odcinek, gdzie pogadamy sobie o różnych fajnych rzeczach i będziemy zbierali pieniądze na akcję charytatywną na Się Pomaga, więc może uda się oczywiście zabrać fajną sumę. W zeszłym roku udało nam się zebrać 152% sumy, sprawdzam nawet wczoraj. Więc będzie dobrze. Jest już kilku potwierdzonych gości, m.in. Rafał z Galerii Horroru, Michał Szczepański, Julian z kanału Brody z Kosmosu. Kto jeszcze się pojawi? Z kanału Fanservice ma się pojawić Wiktor i Maciek, więc rzeczywiście kilka osób jest, a jeszcze nie wszystko jest domknięte, panie i panowie. Ja ostatnio oglądam Ludzie Honoru i powinni zrobić, a dokładnie Cruise, tak jak Stop Gun. No nie wiem, akurat rzeczywiście Ludzie Honoru to jest świetny film i są pewne rzeczy, których się nie rusza. No i akurat mi się wydaje, że Ludzie Honoru nie powinni być. A będzie odcinek filmy, bez których święta nie istnieją, jak rok temu. Pewnie coś takiego zrobimy. No w tym momencie w piątek chyba wpada Polecajka, czyli taki przedświąteczny, grubo może bardziej czarnopiątkowy. Moja polecajka rzeczy, filmy, które można sprezentować mężowi, chłopakowi i tak dalej, więc to było. Zasne Towarzystwo, zgadza się. Czy będzie? Pewnie tak, bo to są rzeczy, które się akurat oglądają. Jak na przykład wiem, że mam taki odcinek 10 filmów najlepszych na Wielkanoc. I one się oczywiście, siłą rzeczy najczęściej oglądają właśnie na Wielkanoc. 10 filmów świątecznych, które się oglądają najlepiej w czasie świąt i tak dalej, i tak dalej. Czy na przykład 10 najlepszych horrorów, to akurat wtedy, jak jest Halloween, to wtedy jest to wrzucane. No i to oczywiście jest. Pewnie tak będą akurat takie rzeczy. To są stałe rzeczy, które wy lubicie oglądać, a ja akurat lubię sobie o nich pogadać, panie i panowie. Zobaczcie, tutaj jeszcze piszecie. Ja zawsze kupuję kubki, kalendarze jako prezenty na święta, takie uniwersalne upominki. No proszę bardzo. Jeżeli chcesz kubek, bo uwierz mi, kalendarza z 12 moimi twarzami raczej byś nie wytrzymał. Także nie ma potrzeby. A link oczywiście do mojego sklepu jest w opisie, panie i panowie. No i teraz tak naprawdę nie bardzo wiem, czy śmiać się, czy płakać. Bo powiem wam w ten sposób. Ucieczki z Nowego Jorku nie widziałem w kinie. Widziałem drugą część, Ucieczkę z Los Angeles. Takie było założenie oczywiście przy współpracy Johna Carpentera, także Kurta Russella, że jeżeli Ucieczka z Los Angeles okaże się hitem,
no to powstanie trzecia i ostatnia część, Ucieczka z Ziemi. No niestety Ucieczka z Los Angeles nie było to dobre kino, to jest moja grzeszna przyjemność, ale krytycy pojechali, film nie zarobił w ogóle swoich pieniądzurów, no i scenariusz, który już był gotowy, bo oczywiście Carpenter wraz... No proszę bardzo, i teraz mi wyszło z głowy, może za chwilę, Hill się nazywa, jego partnerka w filmach, napisali, został przekształcony i sprawili, że stał się on filmem Duchy z Marsa, gdzie tam się pojawia chyba Jason Statham i Ice Cube, Ice T, czy jakaś inna herbatka. No ale panie i panowie, John Carpenter na stanowisku producenta i reboot Ucieczki z Nowego Jorku w drodze na ekran, jak podaje nam Deadline. To jest właśnie taka rzecz, że niekoniecznie chyba się można cieszyć, ale kolektyw twórczy Radio Silence zrealizuje reboot Ucieczki z Nowego Jorku. Trwają poszukiwania scenarzysty. John Carpenter, czyli twórca kultowego oryginału, będzie pełnił obowiązki producenta wykonawczego. Projekt powstaje dla 20th Century Studios, panie i panowie. John Carpenter bardzo często odcina się od tego, co było i przez na przykład wiele lat w ogóle nie wspierał serii Halloween. W ogóle. Dopiero przy okazji chyba tych 3 ostatnich filmów namówiła go Jamie Lee Curtis do powrotu. No tutaj w tym momencie jest od dnia pierwszego. No głównie chodzi pewnie o to, że prawa autorskie i tak dalej, ale zobaczmy, co się za tym kryje, panie i panowie. W skład kolektywu Radio Silence wchodzą Matt Bettinelli-Olphin, Tyler Gillett, a także Chad Villela. Ich ostatni wspólny projekt, czyli Krzyk, został dobrze przyjęty zarówno przez widownię, jak i krytykę. Grupa zakończyła już pracę na planie kolejnej części kultowego slashera, który trafi do kin w przyszłym roku. Przypominam, że Neve Campbell nie wystąpiła w filmie. Radio Silence ma na swoim koncie także kilka części cyklu VHS, czy czarną komedię Zabawa w pochowanego. No więc rzeczywiście trzymają się przynajmniej w swoim klimacie, w swojej tematyce, a to jest rzeczywiście dobrze. A o czym opowiada Ucieczka z Nowego Jorku? W 1988 roku przestępczość w Stanach Zjednoczonych wzrosła o 400%. Otoczona wielkim murem wyspa Manhattan stała się największym na świecie więzieniem o zaostrzonym rygorze. Policja i wojsko szczelnie otaczają wyspę. W środku nie ma strażników, tylko więźniowie w stworzonym przez siebie świecie. Zasady są proste. Kto raz tam trafi, już stamtąd nie wychodzi. Jest rok 97. Samolot wiozący prezydenta Stanów Zjednoczonych, w tej roli Donald Pleasence. Możecie go kojarzyć m.in. jako Ernesta Stavro Blofelda, jako faceta, który wystąpił w filmie Wielka Ucieczka i tak dalej. I zmuszony jest do awaryjnego lądowania na Manhattanie. Głowa państwa zostaje uprowadzona przez więźniów. Na jego ratunek rusza więzień Snake Plissken. Oczywiście w tej roli Kurt Russell, były komandos i bohater wojenny, który w zamian za wykonanie misji ma otrzymać wolność. No w tym momencie jedynka już jest kultowa, no bo oczywiście oprócz Kurta Russella w roli jego przełożonego, można powiedzieć, wystąpił Lee Van Cleef, więc rzeczywiście bardzo, bardzo zacny aktor. No, w tym już samym więzieniu taksówkarza gra Ernest Borgnine, czy tam Borgnine, jak to woli. Możecie go kojarzyć z wielu fajnych filmów, między innymi Konwój, Dzika Banda, no czy chociażby takiego serialu jak Airwolf. No dosyć poważnie, dosyć fajnie, dosyć ciekawnie. No okej, super, dostaliśmy artykuł, czyli kolejny dzisiaj z cyklu, ale po co go napisaliśmy? Nie bardzo wiemy, bo informacji tutaj tak naprawdę co kot napłakał. Zobaczymy jak to będzie wyglądało, tym bardziej, że piszecie, że Iron pisze, że zabawa w pochowanego była całkiem spoko, głównie przez uroczą, bezczelną zabawę z tropami filmowymi, więc rzeczywiście coś w tym, panie i panowie, no jest rzeczywiście, że się zadziało. Tutaj jeszcze Lincoln się widzę, że do nas podłączył, zaraz sobie pogadamy. Na serwisie GameFound trwa kampania mająca na celu ufundowanie gry planszowej na podstawie Ucieczki z Nowego Jorku. Gra jest już ufundowana, proszę bardzo, więc jeżeli jesteście fanami planszówek, to możecie jak najbardziej sobie zobaczyć. Nie wiem, czy było mówione, Jason David Frank zmarł, info sprzed 3 godzin. Tutaj widzę, że się pojawiło również, sprawdzę zaraz właśnie, dla tych wszystkich, którzy nie pamiętają, to jest Gentleman Zielony Power Rangers. Właściwie zielony wojownik z Power Rangers. Zaraz tutaj będziemy omawiali. Okej, w porządku. Mieliśmy o Ucieczce z Nowego Jorku. Tak, ja wiem, że to jest Hollywood, no bo rzeczywiście dostajemy kolejną teksańską masakrę piłomechaniczną i tak dalej, te wszystkie rzeczy. No ale czy ja wiem, czy jest sens, bo
rzadko one wychodzą dobrze. No jeżeli popatrzymy rzeczywiście na teksańską masakrę, no to ona nie wyszła dobrze. No to się nie ma, panie i panowie, co czarować. No po prostu wyszła słabo. I tutaj mamy dostać kolejną wersję. Tych wersji aż dostajemy tyle, że mamy już zawrót głowy. Ja nie wiem, czy chcę kolejny film, który po prostu obejrzę i co? I potem będę musiał nagle zrobić z tego bluzganą recenzję, bo to wyjdzie rzeczywiście jakoś słabo, jakoś niekoniecznie dobrze. No zobaczymy. Jakie wy macie, co wy na ten temat myślicie? Czy to jest rzeczywiście fajnie, w porządku, czy akurat to jest temat, który was ani nie grzeje, bo macie już dosyć tych wersji, dosyć tych wszelkiego rodzaju odgrzewanych kotletów, które cały czas się pojawiają, które cały czas dostajemy, no i rzeczywiście jakoś tak nie robią na nas wrażenia, a oryginalnych treści coraz mniej, panie i panowie. To tutaj akurat próbuję przygotować ten materiał, który właśnie Lincoln, że tak powiem, w pewien sposób wywołał, bo to jest nowość sprzed 3 godzin, a ja akurat dzisiejszy odcinek przygotowywałem wczoraj, więc tego akurat nie miałem, no ale zaraz sobie o tym pomówimy. Popatrzę, ja nawet za oryginałem nie przypadam, pisze Krzysztof. Nie no, oryginał się bardzo brzydko, można powiedzieć, zestarzał, panie i panowie, więc jakoś tak to było. O, proszę bardzo, Dariusz Tokarczuk, jest mi to obojętne, no więc nie jesteś sam. I słuchajcie, trzeba jeszcze powiedzieć, właśnie tutaj Lincoln napomknął, PESEL-u nie oszukasz, panie i panowie. Tutaj macie ładnie informację. Niestety Jason David Frank nie żyje. Zielony wojownik z Power Rangers miał 49 lat, panie i panowie. Powiem tak, jak sobie uzmysłowię, że ja mam 49. Słuchajcie, w wieku 49 lat zmarł Jason David Frank, aktor i zawodnik mieszanych sztuk walki, któremu największą popularność przyniosły występy w kultowym serialu Power Rangers. Popełnił samobójstwo. Proszę uszanować prywatność rodziny i przyjaciół w tym niebywale trudnym czasie, w którym musimy zmierzyć się z utratą wspaniałego człowieka, napisała jego rzeczniczka w oświadczeniu potwierdzającym smutną wiadomość. Bardzo kochał swoją rodzinę, przyjaciół i fanów, będzie nam go ogromnie brakowało. Więc dla każdego, kto rzeczywiście w jakiś tam sposób lubił, cenił, doceniał Power Rangers, no to rzeczywiście jest postać już w tym momencie kultowa. Kilka słów o aktorze. Już od najmłodszych lat trenował karate, umiejętności te pomagały mu w karierze aktorskiej. Brał także udział w turniejach mieszanych sztuk walki, czyli MMA, KSW itd. Jason David Frank był związany z Power Rangers od początku cyklu. Mogliśmy go zobaczyć nie tylko w oryginalnym serialu, który zadebiutował w 1993 roku, ale również w kolejnych produkcjach serii. Były to m.in. filmy Turbo Power Rangers Movie, Power Rangers, czy seriale Power Rangers Zeo, Power Rangers Turbo, Power Rangers Dino Grzmot i Super Power Beatdown. Jego bohater, czyli Tommy Oliver, zaczynał jako zielony wojownik, potem jednak regularnie zmieniał kolor kombinezonu. Był także białym i czerwonym wojownikiem. Ostatnią produkcją z serii, w której zagrał Frank, był serial Super Power Beatdown. A Power Rangers to opowieść o 5 nastolatków, którzy muszą ocalić świat od zagłady. Zagrożenie od niewyobrażalnej mocy pochodzi z najdalszych krańców wszechświata, a przeciwstawiać się może tylko ktoś o nadludzkich zdolnościach. 5 bohaterów wybranych przez przeznaczenie musi pokonać swoje lęki i słabość, by stanąć ramię w ramię jako Power Rangers. Wiele takich animacji znamy, chociażby Kapitan Planeta. Jason David Frank zazwyczaj wybierał produkcje, w których mógł pochwalić się swoimi umiejętnościami. Mogliśmy go zobaczyć w filmie The One Warrior czy serialu Ninja vs. The Valiant Universe. Był w trakcie prac nad filmem Legend of the White Dragon. No niestety zawczas filmy podaje, że Sudoku, no widzisz, jakoś tak to rzeczywiście niekoniecznie słabo. No 49 lat to nie jest wiek, wiecie. Szkoda. Twoje zdrowie, Jason. Panie i panowie, PESEL-u nie oszukasz, ale akurat w tym momencie to akurat nie pasowało. Oczywiście było zdecydowanie za młodo. Bluzganych recenzji powinno być więcej. Czekam na kolejne 365 dni, pisze You Eagle. No to cię ucieszę i zmartwię tutaj Lincolna. W tym momencie obejrzałem 7 części serii Władca Lalek. Jest tylko jeden odcinek z tej serii, który mogę polecić, czyli ma ocenę wyższą niż 5, czyli minimum 6. Pozostałe są beznadziejne i tak naprawdę jak się przyjrzę, to będzie kilka bluzganych, więc Lincoln będzie nad nimi pewnie musiał popracować. Jest po prostu masakrycznie.
Więc twoje życzenie świąteczne Yo Eagle zostanie spełnione. Patrząc na ogromny natłok dzieł popkultury, jakie dostajemy, selekcjonowanie ich jest naturalnym mechanizmem obronnym. Zgadza się, zgadza się. Tak naprawdę ja tutaj o wielu rzeczach mówię, ale w wielu produkcjach, serialach, filmach, ale ja gro z nich po prostu odpuszczam, bo chodzi o to, że wy jesteście odbiorcami tak szerokiego spektrum, że dla każdego próbuję coś wrzucić i pewne rzeczy po prostu muszę fizycznie odpuścić, bo nie byłbym w stanie zobaczyć, no bo rzeczywiście tego jest całe mnóstwo. Już tutaj patrzę dalej, co piszecie. Jak Power Rangers to dzieciństwo, przecież pisze Dolar. No, zgadza się, zgadza się. Power Rangers to nostalgia, to zabawny w dzieciństwie na podwórku i walki o to, kto będzie jakim kolorem. No to się oczywiście zmienia, bo jak na przykład gadałem z moim rodzeństwem, który jest starszy, no to wtedy to oczywiście były czasy, która będzie Marusią, a która będzie Litką z Czterech Pancernych. No u nas się potem to oczywiście zmieniało. No wiadomo, sportowo to kto będzie jakiś tam Tomkiem Hajto czy kimś innym, a teraz rzeczywiście to jest inaczej. Też było oczywiście Power Rangers. Mówię, schemat jest identyczny jak przy okazji Kapitana Planety. Trzeba byłoby sprawdzić, kto był pierwszy, bo tam też mieliśmy 5 nastolatków, którzy musieli ratować świat przed złolami, które się rzeczywiście pojawiały na świecie i tam miały kilka pierścieni, 5 pierścieni i tak dalej, ale to nie będę wracał, bo dobrze wiadomo. Postać Tomiego pojawia się obecnie w wydawanym komiksie, pisze Dariusz Tokacz. No proszę bardzo. Z piłkarzy zawsze chciałem być Buffonem albo Del Piero. Ja bardzo lubiłem z piłkarzy. Podoba mi się, jak gra Carles Puyol, a także niech sobie przypomnę, jak się ten drugi nazywa. No i ten drugi mi oczywiście zapomniał się, ale za chwilę sobie przypomnę, to ci powiem. On w tym momencie jest trenerem. Gennaro Gattuso. O, udało mi się. Gennaro Gattuso, który kiedyś chciał trenować Jagiellonię Białystok, panie i panowie, ale się na szczęście albo na nieszczęście nie udało. Coś ten dzisiaj internet nie chce z nami współgrać, panie i panowie, bo jeszcze jest kilka rzeczy, które trzeba oczywiście opowiedzieć. Tutaj widzę, że Ryan Reynolds chce świątecznego Deadpoola, no ale o tym to pewnie za czas jakiś. John Leguizamo nie jest wielkim fanem Stevena Seagala, no ale to akurat nas tutaj nie dziwi, panie i panowie. Ja tylko przypomnę, że sobie gadamy o tym, co tam w formułdzie, czyli jak to się wszystko ma z serialami, filmami, grami, no a też czasami oczywiście pogadam o PESEL-u, nie oszukasz. Słuchajcie, jutro powinien być oczywiście Predator Shane'a Blacka omówiony, niestety tego nie będzie. Krótko mówiąc, się nie wyrobiłem, nawet jeszcze go nie nagrałem, także Lincoln nie ma co zmontować. Możliwe, że jakiś materiał będzie zastępczo, ale to zobaczymy, to czas pokaże. W każdym razie we środę zaczynamy nową serię kultowych horrorów. Będzie naprawdę grubo, będzie, mam nadzieję, ciekawy, no ale to już musicie czekać, musicie patrzeć, co to będzie, jak to będzie i tak dalej, i tak dalej. Więc słuchajcie, kolejna rzecz, która zaskakuje, może nie, ale nie spodziewaliby się jej nie tak prędko. Gary Oldman zapowiada przejście na emeryturę. Poza aktorstwem interesują mnie jeszcze inne rzeczy, jak podaje portal Deadline. W rozmowie z londyńską gazetą The Times Gary Oldman zapowiedział, że jest gotowy do przejścia na emeryturę. Laureat Oscara planuje pożegnanie się z aktorstwem po zakończeniu serialu Kulawe konie. Miałem karierę, której wielu mogłoby mi pozazdrościć. Kariery jednak marnieją, a poza aktorstwem interesują mnie jeszcze inne rzeczy, mówi Oldman. Kiedy jesteś młody, myślisz, że zdążysz zrobić wszystko, czas pędzi jednak szybko. I to idealnie się wpisuje do tego, co dzisiaj mówimy, że no niestety na to, ażeby obejrzeć te wszystkie produkcje, nie mamy czasu. W przyszłym roku skończę 65 lat, 70 czeka tuż za rogiem, przynajmniej aktor nie chce być aktywny zawodowo w wieku 80 lat. Byłbym bardzo szczęśliwy, zaszczycony i uprzywilejowany, gdybym zagrał Jacksona Lamba, bohatera serialu Kulawe konie, a potem odłożył słuchawkę. Gary Oldman występuje na ekranie od 40 lat. Przełom w jego karierze był dla niego występ w filmie Sid i Nancy z 1986 roku, w którym wcielił się w członka Sex Pistols Sida Viciousa. W 2018 roku brytyjski aktor otrzymał pierwszego w karierze Oscara za rolę Winstona Churchilla w dramacie historycznym Czas mroku, który to rzeczywiście film nie był rewelacyjny, ale Gary Oldman był dobry. Amerykańska Akademia Filmowa nominowała go również za kreację w Szpiegu, a także Manku. Inne znane filmy z jego udziałem to Dracula, Leon Zawodowiec, trylogia Mroczny Rycerz czy seria Harry Potter. W przyszłym roku zobaczymy go w nowym dziele Christophera Nolana pod tytułem Oppenheimer. Gwiazdor zagrał tam prezydenta Trumana, panie i panowie. A o co chodzi z Kulawymi końmi? Już wam mówię. Kulawe konie to opowieść o dysfunkcyjnej grupie agentów Mi-5 i ich odwrażającym szefie Jacksonie Lambie. Oczywiście w tej roli
Oldman. Bohaterowie próbują bronić Anglii przed wrogimi siłami, lawirując w niebezpiecznym świecie szpiegów. Realizowany na podstawie serii powieści Micka Herona, serial powstaje dla Apple TV+. Aktualnie trwają ostatnie prace nad drugim sezonem. Premiera nowych odcinków już 2 grudnia. Więc rzeczywiście jeszcze o Apple TV Plus zapomniałem, jeżeli chodzi o platformę, która może różnego rodzaju rzeczy produkować. Naprawdę dużo tego jest, dużo. Zgadza się, już o tym mówiłem dzisiaj, Lincoln. W przygotowaniu specjalny materiał dla graczy, czyli na początku dzisiaj było o nominacjach do Game of the Year Award, także coś dla Was jak najbardziej przygotowujemy. Zasłużył na emeryturę, nie wszyscy muszą grać tak długo jak Ford czy Hopkins, albo jak Clint Eastwood, ten to już w ogóle jest ewenementem. Nie dość, że jest już długowieczny, to jeszcze reżyseruje. I to jest to, Iron. To mi się wydaje jest idealne podsumowanie, wie kiedy zejść ze sceny, bo jeżeli popatrzysz, jak na przykład potoczyły się ostatnimi czasy kariery Dustina Hoffmana, Roberta De Niro czy Antonego Hopkinsa, no to oni już nie grają w rewelacyjnych filmach. To naprawdę nie są już produkcje, które każdy chce oglądać. Już nie będę wspominał oczywiście tam Van Damme czy Seagala, bo akurat to jest całkowicie inna półka, a tutaj powiedzmy, jak mówię i to bez żadnego przekąsu, jak mówię o Garym Oldmanie czy Hopkinsie, czy spokojnie mogę do nich przyrównać Janusza Gojesa, bo to jest ta sama półka, więc rzeczywiście dobrze wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym. Siema Matysowi, witam Cię bardzo serdecznie. Fajnie, że wbiłeś. Przypomnę tylko, Panie i Panowie, że ten odcinek, jak i każdy inny, możecie sobie spokojnie odpalić na Spotify'u, a dla tych, którzy będą ten odcinek oglądać z odtworzenia, będą rozdziały, więc jeżeli będzie jakiś temat, który Was bardziej interesuje niż inne, możecie sobie spokojnie przeskoczyć do niego i nie ma z tym najmniejszego problemu. Pyknę herbatkę elegancko. Jest bardzo fajnie. A kiedy oglądanie filmów na Twitchu, bo coś o tym wspomniałeś, że tam można oglądać z obrazem. Zgadza się. Na Twitchu można oglądać filmy, które są udostępnione na platformie Amazon Video Prime. Ostatnio próbowałem to ogarnąć, ale coś mi za każdym razem wywalało. Niestety będę musiał tutaj pewnie zatrudnić Lincolna, żeby mi pomógł, ale jak widzicie, a może nie widzicie, jest w tym momencie nowa kamerka. Tak naprawdę to jest 4K. Ja wiem, że StreamYard to wszystko kompresuje do 720p, ale uwierzcie mi, kiedy już będą się pojawiały recenzje, no tam już będzie widać, będzie dużo większa różnica. Także to jakoś będzie wyglądało. Wczoraj siedzieliśmy dosyć długo, dosyć poważnie i ogarnialiśmy ten temat. Także rzeczywiście pewne rzeczy są, których nie przeskoczymy. Ja też wszystkiego niestety nie jestem w stanie załatwić, bo no niestety od poniedziałku do piątku trzeba iść, a teraz w ogóle już Wam powiem, że jutro przychodzą mi zakładać internet nowy, bo mi się kończy umowa i aż już się boję, bo po prostu tutaj są tacy fachowcy jak, jeżeli pamiętacie bajkę Sąsiedzi albo Pat i Mat, to jest bajka czeska, kiedyś czechosłowacka, no to dokładnie mniej więcej taka to jest rzeczywiście ekipa. No. Zobaczymy, może się uda, będzie fajnie, ale internet cały czas powinien być w okolicach 1 giga, więc mam nadzieję, że będzie fajnie. A Wam mówię, dajcie łapkę, niech to się rzeczywiście niesie, niech algorytm nas poniesie, im dalej, tym lepiej. Dzisiaj już było z nami 100 osób, bardzo mnie to cieszy, że aż 100 osób się wbiło. Przypominam również jeszcze, że 18 grudnia najprawdopodobniej odcinek charytatywny. Obecny tutaj na czacie Lincoln będzie współprowadził go razem ze mną. Mamy kilku fajnych gości. Będą, mam nadzieję, różnego rodzaju nagrody dla wspierających oczywiście cel charytatywny, więc rzeczywiście będzie dosyć fajnie. Ja ostatnio miałem telefon wymieniany i teraz cały czas przerzucam wszystkie dane ze starego na aktualny. No widzisz, coś w tym rzeczywiście, Ironku, jest. Ja mam taki motyw, że na razie ja ogólnie zmieniam telefon, jak mi stary pada. Tu na przykład widzicie, jaki jest mój, czy widać go, widać jak jest poszatkowany. Kiedy rzeczywiście to mu się stało, to stwierdziłem, ok, trzeba wymienić na nowy i tylko i wyłącznie wtedy wymieniam, kiedy potrzebuję, bo akurat jakoś tak to rzeczywiście z tym jest. A tym pięknym i sympatycznym akcentem, Panie i Panowie, kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam bardzo, było mi bardzo, bardzo miło. Tutaj zaraz gdzieś, albo tutaj, jakoś tak, pojawi się filmik. Mówię to oczywiście dla tych, którzy oglądają z odtworzenia, który YouTube stwierdzi, że jest odpowiedni dla Was, więc zobaczcie, kliknijcie, a my na żywo widzimy się oczywiście, że tak za tydzień. Cześć.